Lo que buscáis está al final de estas largas escaleras. Hace mucho que aquello que se proclamaba la verdad santa y pura se esconde allí. Tras las puertas, la aflicción en sí misma se lamenta en su propia confusión y deformidad. El camino ha sido largo. Vuestro cometido está a punto de concluir. Aunque se me ha vetado el paso a tal estancia calumniosa, estas palabras sí son libres de acompañaros. Penitente en el silencio, continuad ahora con vuestro viaje. Yo mientras velaré por vos. En mi sueño vi vuestros pasos acercarse. En mi sueño quise hablaros y presentarme, guardián del milagro y del milagro estandarte. Con gran dolor cargo el símbolo del Padre. Soy las manos de piel de sangre. Soy los ojos por los que mira nuestra madre. Mas nada sé de vos. Nada que no sea vuestro frío rostro sin nombre, que no sean vuestros callos y vuestros cortes, que no sea el luto de vuestras muertes. No, nada sé de vos. Solo el milagro sabe. Ahora que tu espada llena de culpa con la vía de oros choque, deja que se duelan y en procesión marchen. Por siempre os maldigo en el nombre. Por siempre os bendigo en la muerte. Habéis roto el espejo en el que me veíais dormido. Ahora me veis despierto como hijo del milagro verdadero.
Habéis liberado a su santidad de su afligido tormento. Ahora camina junto a las procesiones antiguas, al otro lado del sueño. La cuna del milagro doloroso, la reliquia definitiva, la copa de sangre y oro que emanó de la frente del Padre, mientras lamentaba mudo en el momento de su bendito retorcimiento. Esa primera reliquia está aquí, en lo alto de la montaña de ceniza, junto al trono girado, donde su santidad fue besada por nuestro dolor milagroso. Ahora vuestra comunión final con el milagro os espera. Solo vos podréis saber cuánto ha penetrado en vuestro corazón culpable. Vuestra comunión... Henos aquí, mi figura desnuda en granate, y vos a este lado del sueño. El milagro me ha convertido en centinela de su sagrado hogar. Este es mi nuevo oficio. ¿Qué esperáis encontrar aquí que no sean la cegada luz gris que templa nuestras heridas y los vastos horizontes que se extienden sin final? El camino de caminos ha terminado y con él vuestra penitencia. Ahora dejad que vuestro cuerpo, como el mío, de sangre se tiña. Este será vuestro camposanto, mas nadie aquí podrá velar por vos. Es inútil rehuir a los deseos del milagro, que todo puede, todo sabe. Es inútil rehuir a los deseos del milagro, que todo puede y todo sabe. Acerca a la verdadera santidad. ¡Detrás de mí, penitente! ¡Cubríos tras mis cintas carmesí!
Es inútil rehuir a los deseos del milagro, que todo puede y todo sabe. Pues solo la sangre vertida nos acerca a la verdadera santidad. ¡Ahora! Es inútil rehuir a los deseos del milagro, que todo puede y todo sabe. Pues solo la sangre vertida nos acerca a la verdadera santidad. ¡Detrás de mí! ¡Tras el amparo de mi espada! Es este filo de mis entrañas. Es esto la muerte del alma, del pensar, del ser. ¡Ahora! Acabóse mi última encomienda. Yo me iré y se irán todos aquellos que me amaron. Ahora me hundiré aquí, en esta tierra de nubes, polvo y destellos. El guardián ha caído. Delante os espera la última de las verdades. El último ultraje. Avanzad ahora por los mantos bordados hacia la luz. Penitente, que venís ante nuestras presencias. Que traéis las culpas al más sagrado de los lugares, al más prohibido de los templos. Quebrantando todas las leyes y profanando así a la mismísima santidad. Somos Las altas voluntades. Pues no hay milagro alguno que no provenga de nuestro deseo. que no sea nuestro reflejo. Que no sea nuestra palabra. La palabra que se hizo carne primero y santidad después. Penitente,
¿No hiere a vuestros ojos la pálida luz inmóvil de este vasto horizonte? De esta procesión más antigua que nosotros, que sin finales ni principios se prolonga. De esta cofradía llena de almas en pena, cuya condena y bendición a sí misma detienen. Esta es la vía de las procesiones antiguas, el reino que el milagro tejió con hilos de sueño. Un dominio donde la fe se uniría en una sola adoración ininterrumpida. Que nos daría la luz y el tiempo. Que haría que permaneciéramos eternas. Más altas que el propio cielo. Habéis llegado hasta aquí para expiar vuestro pecado, para poner fin a esta obra. Destruyendo nuestra carne que una vez fue palabra y que quede solo silencio. Y que nosotras bajemos los ojos, dejando huérfano al milagro. Y así, la última de nuestras voluntades sea la de vuestra condena eterna. En la vida y en la muerte, en el ayuno o en la sed, en el dormir o en la vigilia. Enterrado bajo suelos de ceniza, ceniza de vuestra carne, tendón y hueso. Execrado en el rostro, olvidado en el nombre, por los siglos de los siglos. No habrá penitencia alguna que exonere este pecado. El precio a pagar por la mayor de las blasfemias.